graba. ¿Qué? Graba un segundo, por favor. LOL, qué guay. Joder. Yo quiero estos petardos, Son fuegos artificiales. A mí me salen bolas de color vino. A mí también. Ya, y de color amarillo ahora. Azul, Azul. Verde. verde. Rojo. LOL. Molesta las cancioncillas estas, ¿A que sí? Vaya eco, Diego. ¡Hala! Parece una telaraña, mira el dibujo. Tío, mira el dibujo que sale por atrás, tío. Parece que se ha incendiado algo. Te jodes, ¿no? De tanto aguantar.